Le calme, le silence, aucun bruit désagréable, juste celui des éléments et des créatures de tout miséricordieux. Loin de la dounia et de sa cruauté, la course aux richesses nous distrait et surtout nous éloigne, nous écarte de cette relation intime avec le sublime, le Très-Haut. Elle nous consume notre temps et rien n'est pire que la perte de temps. C'est ta radio, c'est Sunna.